Sidadaun ida asu tata iha Kefa, Indonézia, iha loron 8 fulan ne'e, no hakotu iis iha loron 14 madrugada iha Indonézia, la'ós iha Timor-Leste. Kestaun ne'e hato'o husi portavós Ekipa Integradu Saúde iha Ministériu Saúde, Vidal de Jesus Lopes, ba jornalista iha Hospital Nasionál Guido Valadares, segunda ne'e. Nia informa, labarik ida mate liga ho moras raiva ne'e, sidadaun Indonézia, la'ós Timor. Ne'e sidadaun Indonézia, la'ós timoroan. Nia aman mak ema Timor, nia inan ema Indonézia, Kefa. Ne'ebé nia mate iha Kefa. Tuir informasaun ne'ebé mak ami asesu katak labarik ne'e hetan asu tata iha dia 8. No iha dia 14 madrugada mak hakotu iis. Dia 8 depois de asu tata, loron ida tuir kedas nia aprezenta kedas sintomas hanesan. Nia informa, labarik ida mate liga ho moras raiva ne'e, sidadaun Indonézia, la'ós iha Timor. Sidadaun ne'e mate iha Kefa, ho idade mais ou menus tinan 10 ka 12. Labarik nia apá servisu iha Timor, no labarik ne'e hela ho nia mãe iha Kefa. Natalina Lopes, STL News.